In aereo. Vanni! Paolo! Sì! Vabbè! Vanni! No, Eh, molla, molla da qualche parte.